Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр физкультурӑпа спорт комплексӗ Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланать. Иртнӗ 3 уйӑхра Чӑваш Енри 20 пине яхӑн ҫын хӑйӗн вӑйне тӗрӗсленӗ. Комплексӑн пӗрлӗхлӗ порталӗнче 287 пин ытла ҫын регистрациленнӗ. Ку енпе Чӑваш Енре фестиваль те йӗркелеҫҫӗ. Спорт уявне шкул ачисем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем «Спартак» спорт шкулӗнче пухӑнчӗҫ. Афанасьева Софья спортпа туслӑ ача. Ӑмӑртусенче ӑна тренер хавхалантарсах тӑрать. Софья 13 ҫулта, вӑл Аслӑ Елчӗк шкулӗнче вӗренет, 6-мӗш класс пӗтернӗ. Иртнӗ ҫулта вӑл ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплексӑн ылтӑн паллине илнӗ. Эпӗ кунта пӗрремӗш хут. Эп 120 отжимани турӑм. Кӑҫал та ылтӑн значок илесшӗн. Эп кашни кун хатӗрленнӗ. Отжимани чупнӑ тата ытти упражненисене те тунӑ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр физкультурӑпа спорт комплексӗн фестивальне 18 муниципаллӑ округри 70 ытла вӗренекен хутшӑнчӗ. Вӗсем икӗ ӳсӗмпе ӑмӑртрӗҫ: 12-13 тата 14-15 ҫулсенчисем. Ачасем 60 метр сдавать тӑваҫҫӗ, 1500 метр чупу тата ӗнтӗ отжимани, приседани и метание мяча ӗнтӗ пулать унта. Ачасен сдавать тӑвас пулать, 8 вида сдавать тусассӑн, вӗсем вара тӗрлӗ йышши, тӗрлӗ медальсем илме пултараҫҫӗ. Ку паллӑсем шкула пӗтернӗ яшсемпе хӗрсене аслӑ шкулсене вӗренме кӗме хушма баллсем те параҫҫӗ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс «Спорт – пурнӑҫ йӗрки» федераци проектӗнче тӗп пайсенчен пӗри. Унта явӑҫтарассипе Чӑваш Ен Атӑлҫире 1-мӗш, ҫӗршывра 7-мӗш вырӑнта.